Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкар хулинчи Энергетиксен урамӗнчи 17-мӗш ҫуртра та пушар тухнӑ. Ҫӳллӗ ҫуртӑн 16-мӗш хутне вут-ҫулӑм ярса илнӗ. Чӑн та, хальхинче ку ҫӑлавҫӑсен вӗрентӗвӗ кӑна пулнӑ. Пушар хуралӗнче тӑракансен хӑвӑртлӑхне тата хӑюлӑхне Милена Алексеева корреспондент сӑнарӗ. Вут-ҫулӑм сиксе тухнӑ ҫӗре пушар хуралҫисем часах ҫитрӗҫ. Нумай хутлӑ хваттерсенче пушар сӳнтерме нумай вӑй-хал кирлӗ. Тӗслӗхрен, 20-мӗш хута хӑпармашкӑн 20 минута яхӑн вӑхӑт иртме пултарать. Мӗншӗн тесен пушар сӳнтерекенсен тумӗсемпе хатӗрӗсем питӗ йывӑр. Пушар хуралҫисен тӗттӗмре ӗҫлеме тиврӗ. Аманнӑ ҫынсене шыраса тупмашкӑн вӗсем хӑйсене кӑшкӑрса палӑртрӗҫ. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви ҫак ҫурта ахальтен вӗрентӳ йӗркелемен. Юлашки вӑхӑтра тӗп хулара ҫӳллӗ ҫуртсем тӑваҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсене инкек вӑхӑтӗнчи ӗҫ майӗсене улӑштарма хистет ку. Вӗрентӗве васкавлӑ пулӑшу, шалти ӗҫсен министерствин тата газ службин ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек вӗрентӳсем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсен вӑхӑтӗнче пушар хуралҫисем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстернипе танах хваттерсенче пурӑнакан ҫынсене инкекрен мӗнле сыхланмаллине вӗрентеҫҫӗ. Енчен те кил-ҫуртра пушар тухнӑ пулсассӑн пирӗн пушар хуралне 01 тата 112 шӑнкӑрав номерӗсемпе чӗнсе илмелле. Нумай хваттерлӗ кил-ҫуртсенче, нумай этажлӑ ҫуртсенче пирӗн енчен те пушар тухрӗ пулсан лифтсемпе усӑ курма юрамасть. Ҫакӑн пирки манса каймалла. Кӳршӗ-аршӑсене сирӗн кил-ҫуртра пушар тухрӗ тесе пӗлтермелле. Татах та пушар хуралӗн ӗҫченӗсене кӗтсе илме манса каймалла мар.